Míosa. Okay, Paddy. Paddy, while at Lauert, agus mar a dúirt mé leis na caintúirí eile, beidir I dosach bára gan éirí tú cúpla focail fútain, hín cúlar atá ad, cábhfuil cúnaíart agus mar sin de, mar chabhar gus gan lucht fechana. Ja, dan méid sin is stig sa fios a cainte gom. Níl an taithí practicúil céanna gom sas tá beidir ag caintúirí eile agus an chorchaige tá gom beidir go bhfuil sé clíochánach an ábhar I gcomparáid. Agus le bheith mo canta, nuair a chuir seanna chumláin gléachar a géirí arm an pias a cainte seo a dhéanamh, bhí leiscar a dhéanamh. Níor bheith nach bhfuil sima gom san ábhar agus cinte ní hé nach ceist fersanta gom féin agus don plánlaí. Táim féinas me bhean fianna nar gcónaí le beagnach leachéad blian ní bhráthach lá clíg sin. Ghaeltacht beag scoite sé bhrách atá an dé deirg ó hebh na teangan de má há an dé féin inte. Agus tá an bhagar déan rúil beagnach ó práinach céanna. Ní láit eile sa tír is stáilim seachas beidir tuisgurt bhuió bhfuil an banú déan rúil céanna ann ó bhanú an stáite sa tánsa. Dúirt lim hen cad a bheith le rá gomsa faoin gceise ag le héad a áram. Ba bhúinteoir mé ach dairias as a bhúinteoir ach trecha blian ó hin, am le plé le filiocht ó hin. Ní sa chólí mé. Beag me hiiscint, ná mólas chórsaí acnamuíochta ná cuasaí gnó, is lú fós me haithí ortha. Dáigh John ó Cumláin orm, stáilim de bhar me haithí ócáidí cultúra pobail le agrú meach rud éigean le rágam. Agus Oscar fila mé, tas nó mé le filiocht. Dréir an leabhar ghála, Hannig clanna bhíle na gael gehéirden ón ngalí sé dúsgurt na Spáinide. Hanadar agus sean rud a mise chuir simas a rud, hanadar a dír an dráig díreach faoi me hiigse bhá na scalag an sánaí bhráthach. Leige geanara, Abergín, a chos yes an dalamh agus dúirt, mé gay muir, mé town dílan, mé glór mara, mé dá seacht górach, mé fiallar eil, mé deor drochta faoin réin, mé áileacht fáis, mé tarc Ghael, mé bradán sa lín, mé loch bhá, mé sí aigene, mé ga faoi bhua slí sa cha, mé dia a ein an tinne sa cheann. Sin é me leagan nua Ghaeilge de chuid an monteachs meán Ghaeilge. An dáin chun tosaigh am aigne agus im haolíocht de beagnach leachéad blian. Idasach ba tuis gur scéal áitiúil a bheith an dáin agus a chóhéachs. Scéal áitiúil a bhí mar bhíotas bondúchasach don dír ar fad le breis míle blian. Ach le blianta beag an nús tá an dáin seo go dugam sin is coscéim Abergin Chun thosaigh am aigeanna tuis go gluise mé mar orógra eceolíoch. De réir an ancient tradiisiúnach, náisiúnach, leach an Abergin seileamh an dír son a bhaintear. Achas féidir rá gur bé dhéanaan an tíiseach, an fille, an brethebh seo Abergin ná onanú, nó go daon cóthathú leis an áit nua, le taobh tíre na háite, le fásra, anamhethe agus éanla na háite. Deir sé gur cuid an timpeallacht é féin, agus gur cuide féin an timpeallacht. Sin an choscéim intine thóg an Abergin. Ag an am géana sa bhfuil coscéim fisiciúil chósta na hhéireann ná thógan tige. Is son a bhaintear a thógann sé an coscéim sin. Dá réir sin agus dá bhrí sin, má dhéanann an bhaintear sin dochar don timpeallacht, is dóibh féin atá an dochar á dhéanamh. Is féin ghartú atá á chur i gcrích. Dar liomsa go bhfuil go leor le fálam a going fós an dáin sin le Abergin. Mar is an teigán méid a dúras,
Nílim se Iúil arbordach na muochta nar chósaí gnó. Tá Iúilach daire go mé le cuasaí cultúrtha, agus cuasaí cultúra sa gcéal is leithana tá gceiste gom. Is léir nach féidir cultúr beo a bheith ann gan déanra chun é chothú. Am sé muomh ghuiil asnamh cho cultúrtha có banúsach I gceist banú déan rúil sa dátá neamhán is atá asnamh at na muochta. Ní aspa postanna a bhain is cúis le daoine óga agus go háirithe lanúin óga bheith fágad na tuaithe. Tá asnamhí sóisialta agus cultúra ó banúsa céanna. Tá bearnaí agus riachta na sí ann nach leor fórne pelle amáníochta chun iad líana. Timpelach nádótha, stair áitiúil, litríocht, ceol, bélidas, loganamníocht, drámaíocht, ar-líne físe, agus an teanga. Tá lárnach de buint le nithe mar seo, má tá áitriigh ceantar bis a tír, Ghaeltacht nó ar-Ghaeltacht, le féchant a gceant ar hain mar áit inmhíonathe agus taringthach chun lonú ann, seachas le trasna a bhailiúthúir déir. Tugann teidil an webinar seo tosaíochta inmharnach na teanga I Cumasú1 PaddyBushe, agus is maith ann an tosaíocht sin, mar tá sí fitte fóite dar leam le inmharnacht ar phobal mar chuid eiceolaíocht an phobal sin. Agus leagin béim an bhacail pobal seachas an bhacail tír agus go háirithe seachas an bhacail náisiún. Nor thug Douglas de Hida an leach dar teidil the necessity for de-anglicizing Ireland, strólam I gcónaí nar scrí sé the necessity for re-Gaelicizing Ireland. Im thuairimse agus tuigim go maith gur tóirim mian le chúil go maithé, dhéanam tonanú cúng náisiúnach idir éarnachas agus gaelachas, a tháinig I réim sa tír a dús an chéad se caite, dochar fad théarmach den Gaeilge seachas a bhallart. Ba éasca an eallsúnachtaí le béalgrá nó lip service a thuirte, agus ba éasca an sin neahim a dhéanamh. Ba éasca ráiteas dá réir a chur I munracht 1937 a muomh tuis gur bhí an Ghaeilge an teanga náisiúnta gur a bhí dá réir an phríomhthanga a Iúil. Ach má thosaíomid amach a gcint sin breag a dúin féin mar sin, go náisiúnta nó go háitiúil, scéal an teans go naidhreoilinn aon rud a chur I gcrích. Ní chun bunracht túlachta na ceiste táim ach déirim é seo. Ní chumad for an teanga beo in Ghaeltachtaí na tíre trí bheithe gáitimh ar gcuine gur cinál éig an dúlgas náisiúnta I se an teanga labhairt. A mecha le héad éifichtach bheith an Gaeilge faoin drásá á labhairt go léithúil ní hamháin sa Ghaeltacht a chur fud fad na tíre. Cumad for beo I má chreideann muintir na Ghaeltachta gur chuna leasa féin atá sé I chumad beo. Go mbeidh blas níos fearr ar a maithe agus bethe a báistí de bhárí a bheith cleachta na measc. Is tóca gur caighdeán bethe quality of life seachas caighdeán marachtála standard of living atá I gceist gom, ach ar nó ní féidir caighdeán ord bethe bheith ann gan caighdeán sásúil marachtála bheith ann mar bhain leis. Breithníim le héad ar leithnis chorca gaoine ó thuaigóin an sa, agus cím saoil cultúra bhad níos bríomhara ná mar a taithan sa I leithnis I bhráthig. Cé go bhfuil an Ghaeilge lárnach sa difríocht idir an dá leithnis. An difríocht sin le sonrú freisin maidir le cuasaí ceol, cuasaí litríochta, cuasaí ar-líne físe, cuasaí timpeallachta nádúrtha, féiltí cultúra agus timpeallachta sco leor eile. Nílim an muomh nach bhfuil feibe na brú ó thaobh teanga agus déanra sa leithnis sin. Ach is léir go bhfuil seasamhacht déanra agus ach na buíochta ann nach bhfuil an saithe agus go bhfuil féin bhuinín agus féin creidimh cultúra an phobal lárnach sa difríocht. Agus feach
freisin an bora pobl agus teanga atá le bras a rain I Bord Larige. Tá ceist na teanga tlí chud simplí le seo. Is severide ein cheantar sa tír an Gaeilge bheith ó bio agus is féidir I meas pobl an cheantar sin. Ceist eceolíochta tá ann, mar atá cíortha go léanta agus go dain ag Michael Cronin. Is cuid de bhhain an phobal an Gaeilge. Is cuid de bhhain an phobal an Béarla. Féin ghortúd an bobal ein chuid den bhhain sin a chahabhútha. Díreach mar gur féin ghortú bithe ag súlacht na timpachta a laidú nó a bhhéalú. Caithimí join chuing an necessity for de-anglicizing a legamar ar in féin right blianta ar ag tús na habheochna. Fechan aragóint á féiseach has go bhí ann right blianta hin faoi dingle a bheith míg leachach mar anam seachas an daingan. Pobl go nimhnach in airce chéile mar jeabhla anamnacha atá a réan an úsáid leis na céadta blian. Ní gá éonrad a chailliúnt agus sin a céamhnú nó ag athallabhú na Gaeilge. Ní léon chintach na éascaíocht freigre a go bháil leis na ceiste na casta seo. Ach táim sé dain den bhéid sa. Ní plan ófar pobl ein phobal imimeach ná ein teanga imimeach, muna dictar don pobl gur cuid dílis lárnach díobh a dimpelacht á tiúil féin. Gur cuid dílis lárnach díobh saolaíocht agus cultúr na timpachta sin. Agus gás na Ghaeltachta gur cuid dílis lárnach díobh an dá hanga tá na seileh. Ina dhé sin, agus an tuiscin sin ag an bobal, caithfidh an pobal cinenne thógand gan iad féin a ghortú. Tá gach strátéistanga, gach plantanga, gach cearttanga agus gach reachtaíochttanga dar liomsa tánaisteach den bhéid sin. Os gur fila mé, críochnói mé le filiocht. Seo dá na scríos le DNA, dá an Béarla, a dhéanam teidil áirithe leis a méadmhí le rágam. Language loss for Olivia O'Leary. In Irish, the ringed plover is a fado chladdig, and that shoreline whistling was what I heard when the bird, piping distractively and feigning a broken wing, did everything to draw me away from the small, scraped-out hollow in the sand where she had laid her 4 pebble-stone eggs. For days, with binoculars, I watched her brood, saw her weave diversions against hooded crows. She couldn't divert the storm, nor stay the tidal surge that leveled the beach and all its hollows. Now and again, I make out high-pitched snatches of a song in despairing search of its own words. Iúil ará come Margaret.